Lero Panyasa Voice Box mkulu wina osapota MCP akufunsa kuti kodi anzathu a DPP mukamanena kuti zitukuko zonse zimene zinamangidwa mu nthawi ya Dr. McCarthy Chakwera zinali zitukuko zoperekedwa ndi China aid kaya ndi Japan aid, whatever aid it was, kodi inuyo mmatanthauza chani? Chifukwa kuti mdziko muno tikudziwa ndithu kuti zitukuko zambiri zimabwera monga chithandizo kuchokera ndithu kumayiko osiyanasiyana. Inuyonso mu nthawi yanu munamanga BICC, munamanga Bingu National Stadium kandi MAST chifukwa chokuti mulandira ngongole kapenanso zithandizo zochokera ku China. Ndemo kamanena kuti IMCP akunyada pa zitukuko zenu wake, inuyo a DPP ndi chitukuko chiti chimene munapanga kugwiritsa ntchito ndalama zakuthumba ngati chipani? Kufunsa kumene kwankulu ameneyu pano Panyasa Voice Box, ndipo akamaliza timati msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji mauno amalawi nonse konse kumene muli konse kumene mukumvera VN imeneyi. Ndikupatseni moni wa mafuta mafuta ankhumba kani mafuta ankhosa ndikomweko. Ndiyamikire kwambiri kuti ndinu amalawi amene mmakonda dziko lanu, amene dziko lanu mmalifunira zabwino nthawi zonse pakamachitika chinthu chachipongwe ngati dziko limayimirira ndi kudzudzula kuti ayi apapa simukuchita bwino koma nopangani ichi. Chimenecho timatiyamikira kwambiri. Lero ndabwera ndi nkhani ina yachilendo kwambiri imene mwina anthu sitimakonda kuyikambakamba potengera kuti tikuchoka mu zipani zosiyanasiyana, timapanga ndale zosiyanasiyana. So ndi nkhani imene mwina ena singasangalatse, mwina ndi nkhani imene ena iwasangalatsa potengera ndi zokonda komanso zosakonda. Ine dzina langa ndi yemwe uja Dave Maliseni, nyamata wa Malawi Congress Party amene amachokera kudedza kuthete uko tiye kaphuka na Bwenje village. Nyamata wokonda chipani kwambiri amene nthawi zonse akamaona zinthu zina zikuchitika amamva kuwawa kwambiri ndi kupwetekedwa mtima. Lero ndati ine ndiyankhulepo pali zinthu ziwiri zimene ndikufuna ndiyankhulepo. Mwina nthawi imene anzathu a DPP amalamulira from 2014 kudzafika 2019, woimba wina wotchedwa kuti Daniel adayimba nyimbo ina yake imene inagwedeza kwambiri, ngakhale IMCP matibaya kwambiri nyimbo imene. Nyimboyo imatchedwa kuti lozani zanu ife tione, aloze zawo ifeyo tione. Lozani zanu inu ife tione. Ya, imayimbidwa choncho nyimboyo mu nthawi imeneyo. Ndipo nyimbo imene imavuta kwambiri m'misonkhano ya DPP inali nyimbo imeneyo, ndipo imachema kwambiri, ndipo imabaya. Ya, lozani zanu ifeyo tione. Ndipo munkatikati mwa nyimbomo amaonetsa zitukuko zosiyanasiyana zimene mu nthawi yawo DPP yo imapanga. Amaonetsa zitukuko monga Parliament building imene damanga kuti DPP. Imaonetsa Bingu National Conference Center akuti imeneyo idamanga ndi DPP. Imaonetsa interchange imene akuti idamanga ndi DPP. Imaonetsa Ndata farm, Ndata kundata kujako kumene kuli MAST, tingoti imaonetsa MAST imene akuti idamanga ndi DPP. Imaonetsa zinthu zosiyanasiyana zimene zili across the country mu dzina lokuti lozani zanu iwo aone. Now chodabwitsa nchaonena kuti 2019 Malawi Congress Party yalowa mbwalo ya wina. Ndiye tsopano lozani zanu ija imayimbidwabe finally ngati njira imodzi ya kampeni kuti anthu wa Malawi Congress Party aloze zawo kuti waone. Ndiye Dr. Lazarus Chakwera zimene zanebenezo ntchito iyeyo maso akanayika patsogolo ndikuyamba kupanga zitukuko zosiyanasiyana. Ndipo chitukuko chake kwambiri anakhazikika pa misewu, mabwalo ndi maofesi a DC
mdziko lino, komanso ma library, nyumba za polisi, za anthu achitetezo mdziko. Zimenezo ndi zimene Dr. Lazarus Makafe Chakwera anayika kwambiri maso patsogolo. Ndipo zinthu zija zitayambidwa ndimakumbukira msewu wa interchange imene ikutchedwa kuti Chilima Highway 6 lane ijayo. Itayambidwa itakumbidwa kunali kunena kulalata kutukwana kunena kuti ayi tinadziwa sazikwanitsa izi angokumba msewu nkusiya. Boma la Dr. Lazarus Chakwera nilolephera. Amayankhula choncho mukankhula kwawoko. Vula itabwera nkukhala matope ali Lilongwe jatu ndi ayionongeratu matope okaoka. Tidadziwa ife zisangazikwanitse achepa. Msewu utamba kuoneka kuti sopano zamba kutheka talamba kuthira ndiye kunali kuyankhula kuna kuti ife tinadziwa kuti Chakwera ngokondera adzimanga kwawo misewu. Msewu uja wakongola anthu amba kuyamikira kundiye tsopano kunali APM signature. Zamvetsa chisoni kwambiri. APM signature akukondera sindikudziwa kuti kwenikweni amafuna azinene ziti koza amayankhula zinthu ziwiri kumati ndi APM signature chituko cha APM komanso ndi akukondera Chakwera. Ndezeni ndiziti sindikudziwa. Bridge la Lilongwe lamangidwa. Bridge la Lilongwe chiri kumangidwa nkhani yake ndiona kuti ayi ndi Japanese aid. Misewu Japanese aid. Mabwalo milandu Japanese aid. Mabwalo azampira ma stadium thandizo limenelo la ku Japani. Ma library amakha kumangidwa thandizo limenelo la ku Japani. Visati nyadire nazo Chakwera sana pangekena kalikose ndi thandizo la ku Japani limenelo. Ndekuti manyumba amaziphunzitsi wonse, manyumba a polisi wonse, manyumba anthu achitetezo mdziko muno, dzabwera ma office ama DC mdziko muno amene amangidwa songa khale kutcholo. Nkhani yake imakhala kuti ndi Japani aid kandi China aid kandi chani aid whatever. Ndi zimenewo amadziwa kuyankhula. Now the question is, kodi zitukuko zonse zimene zidamangidwa mu nthawi ya DPP kuyambira Bingu Stadium, of course Bingu Stadium sana mange ndiyo imene adamanga ndi Joyce Banda chifana kamanga iwona akapeza ili ku Blantyre. Imene Joyce Banda ila wisamutsa kudzayipitiliza ku Lilongwe. Oyo Joyce Banda anangotchwa dzina Bingulo kunali songopereka ulemu chabe koma nakhanga tene nakachwa dzina lina kozi sana mange ndi Bingu. Koma chifana ali maganizo a Bingu tafuna mange Bingu Stadium yayikulu kwambiri. Koma no stadium ayena akayike kumwera ku Blantyre. Joyce Banda atayisamutsa nkubwetsa chigawo cha pakati ngati ku Lilongwe kumene ndi ku capital city ya dziko lino la Malawi. Iyeyo posadzikonda adatcha dzina lija kuti Bingu Stadium. Koma anakha mtsogoleri wina amene asina kachita Bingu Stadium. Anakaditchula dzina lina. So tikatenga nde kuti Parliament building, tikatenga BICC, tikatenga area 18 interchange, nditi ma project tina tosiyana timene tidamangidwa mdziko muno kaya misewu yomati kutha miyezi 6 chaka chimodzi msewu wafumbutika. Mwazitukuko ziwiri zimene zizi ndi chitukuko chiti chimene Peter Mutharika adapisa ndalama mthumba mwake nkumanga ngati sithandizo lochoka ku China. Ndi chitukuko chiti chimene DPP datenga ndalama za mthumba mwake nkumanga. Mwina pamenepo mundichotseko umbuli, ineyonso ndine mbuli kwambiri. Ndi chitukuko chiti. Ndi chitukuko chiti chimene iwo ngati a DPP adasonkherana ndalama nkumanga mdziko muno. Poti kudziwa kuti Bingu Stadium ndi Chinese. Ndi ma China adatithandiza, it's China. Anatithandiza kuti timange chinthu chija komanso ndi ngongole.
So newa akamati aloze zawo nkumachula Bingu Stadium, nkumaloza Parliament Building, nkumaloza BICC, nkumaloza interchange. Ndrama zakada zitenga pati. Zimene zimapatsa mphamvu kuti atha kunena kuti izizi adapanga ndi DPP, pamene zimene adamanga Dr. Lazarus Chakwerazo ndi edi. Pena ndimangona ngati anthu mfanto zungulira mitu. Chifukwa sizoona. Uku ndi kupenga kwa anthu ophunzira, kupenga kwa anthu akuluakulu, kupenga kwa anthu amene amazitenga ndi maprofesa. Kupenga atoko. Chifukwa munthu wanzeru sungakayime kumangati yayi bridge limene lili ndi Japanese edi. Si Dr. Lazarus Chakwera yamangidwa mulamuliro wa ndani kodi? Kodi manyumba apolisi aja amangidwa mulamuliro wa ndani kodi? Kodi ma stadium amangidwa mulamuliro wa ndani kodi? Kodi ma office a DC mabomo sana kuphatikizapo kutcholo? Kodi zamangidwa mulamuliro wa ndani? Kodi ma library akumangidwa zamangidwa mulamuliro wa ndani? Siwachakwera nanga. Anakakhala ena ajati zituko zochuka chonchi sizinakaoneka chifukwa kuti wajawo kwambiri kudya ndalama. Izizi gaye zite ndidzayankhani chilungamo. A media timu yathu ndi nthawi yoti zitha kuyankhula zinthu ngati zimenezi. Poti ifo media timu wathu ngongodzipatsa kuti ineyo ndizingoponya zanga zimene ndaziganizira. Patsiku imenelo ine sine meso wa media timu. Koma ndongoponya zanga ndigule bando yanga 2000 kwacha ndiponye ndidzizo ta lero I think ndichandisangatsa chindiponye. Kozi palibe munthu amanga bwe banga question kuti asumugwira ntchito anatsogolera. Atasiyani kaye zizi mwakuti palibe amanga ndo zimenezo ifa ndikugwiza ntchito bando yanga. Tsopano ino a media team mumazilekera izibwanja ziloza zoti izizi zituko izizi Bingu Stadium, Parliament Building, BICC, Area 8 interchange ndi zituko zina zosana zimene adapanga DPP. Azizi nena kuti ndi zawo zitukukozo ngati unanagwiza ntchito ndama za nthu mamawo. Inu muli chete. Basi chimene mangodziwa kujambulisa zithuzi basi kuponya pa social media ine ni wakongeresi basi just like that basi ntchito ikugwirika bando ikulowa pamenepo. Anthu limakani mwe osiyana ko ndi nthawi yoti anthu azindikire kunena kuti dziko la Malawi palokha silingakwanitse kumanga chinthu chachikulu ngati msewu. Timadalira mathandizo ochoka kwa anzathu. Dziko la Malawi silingakwanitse kuti timange ma stadium ngati mana manga Dr. Lazarus Chakwera dziko lino popanda kudalira thandizo la anzathu. Koma thandizolo limabwera bwanji? Thandizolo limabwera ndi ubale umene ulipo pa nthawi imeneyo ndi mtsogoleri wa nthawi imeneyo ndi mayiko enawo. Ndi chifukwa zinthu zitimane kuti zizabwera mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera. Zinthu zinza Dr. Lazarus Chakwera fa anthu popereka amazi tukampatsa Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti dziko lake lipite patsogolo. Palibe wina alesa amanatenga ndalama za mthumba mwake kuti thomanira kuti lozani zanu. Palibe ngakhale pita muthalika kwawo kunsewa kwawo kutcholo ndi wafumbi. Anakhala kuti ali ndi ndalama zomangira misewu adakamanga nsewa kwawo. Palibe sangakwanitse. Alibe ndalama. Ndezomati lozani zanuzi. Zomati chitamanga ife koma ichi chadamanga ndi aid ya ku Japan. Zochokera pati. Kumene kwende kuzungulira mutu kumetu kunenako. Kumene kwende kupusa kumetu kunenako. Malawi ndife dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Sanje yake antundu wanji yochita kufika nayo pamene papa. Kungolengeza zoti Lilongwe bridge ukatsekulidwa basi tu China aid, Japanese aid, mwakuti ino ndi chiticho chimene mudamanga ndalama zanu a DPP palibe simungatilozereso chimene madziwa ndikudya ndalama basi tu nanga pali chinaso zina zonsezo zimamanga chifukwa kuti machita kudziwa tikati tadyeratu izizi osaonetsa kena kalikonse anzathu aja akhumudwa.
Zamvetsa chisoni kwambiri. Mtundu wanga watayika. Ndi ndale zoyipa, ndale zofuna kuthana, ndale zochititsa manyazi m'dziko lino. Koma poti tinasankha kuti tipange choncho, tiyeni tione kuti zikhala bwanji. Koma palibe chipani chimene chimamanga zinthu m'dziko. Thandizo limaperekedwa ku boma limene likulamula pa nthawi imeneyo, ndipo boma likamapanga zinthu makhala likupanga zinthu ndi boma limene lolo limene zimakhalirira zinthu zake. Ambuye akudalitseni kwambiri ziko.